Naaiv yie ken jienv mbiauz loh aqv. Ken jienv daaih loh. Kuv nyei ken jienv daaih. Taux loh wuov, nditv nyei taux loh ninh. Mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv. Mv hlo mangc gaax. 12 nyei dorngx mbuo hnangv naaic. Nor, nduov ninh ken gau yie kuv yaac ninh nyei dongz mangc gaax wuov. Mbuo ni mangc gaax wuov. O, mangc gaax. Yietc namx lingh dien aqv. Laengz zingh.